RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø̄ lvmàng svng vtashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pàmvrà. Dèni tashvlv́m shvngø̀mré shv̀ngkà taq nø Myanmar móngdàn nvng cing we shvrabíng koqkv́m pè Kìmang kèní yvklv́m shìwvt rì vhǿ mò we móngzøng cèrì dvpvt tubø̀m dvbvnglv́m rvt dvdut we shv̀ngkà. Gvzà màlé ke Nedalan móngdàn kaq vcérshì nø bv̀nlì walv́m í we Myanmar móngdàn, Thailand, Cambodia, Lao móngdàn rì nvng cing dø shvrabíng koqkv́m pè Kìmang Gáychuk shvrado pè Bor Chá Ínam nø September shvlá 2 ni taq Yv̀nggùng myuq taqø gvray kaq oqà wa we mìcà kàgvp núng nø nukngø̀m we wà bǿà. Zv̀n dvtut bø̀nbung we bànchvt dvjà rì rvt rv̀mv̀nshì nø tubø̀m dvbvng màlúnrì kaq svng tubø̀mlv́m rvt móngdàn nò Katolik dvsházā mvdòrì taqkèní nònggùn dvtshì we taq tiqdvtv̀ng hàng nø dvzaqshìlv́m rvt gø Gáychuk shvrado pè Bor Chá Ínam mì dvkv́m nø shø̀n bǿà. Yarvtø̀ nø Myanmar móngdàn kèní nøngmaqò vnvm vchvngrì nø gvzà svre dvké we shìwvt rì nvng vhǿm vdu bǿì nø gvrayò dvzømshúrì wà go we vtoshì lúnlv́m nvng yvkkvklv́m gvzà vhǿ mò we vnvm vchvngrì dvpvt cipshì nø vjúrøt dvbangì wa nø lvpat 73 nøng í bǿì we shvrado pèí vring nø dvkv́m weí shø̀nòe. Tìni Korea móngdàn taq shøq yà ngà we Gáychuk shvrado Bor Chá Ínam nø Thailand, Lao, Cambodia móngdàn rvgaq taqø 10 nǿng dv́ngte bv̀nlì wà yà ngì nø mèpvng 2017 nǿng taq nø Myanmar móngdàn nvng Vatican dvhø̀ kø̀mzøp we Kìmang vtoq vtiplv́m tvrà wà bǿà nø Myanmar móngdàn dvpvt gø bv̀nlì shvri we wà bǿà. Dènǿng July shvlá 16 ni taq gø shvrabíng koqkv́m pè Francis kèní ang svng Nedalan móngdàn nvng cing dø shvrabíng koqkv́m pèò Kìmang ku dvng bǿà. September shvlá 2 ni taq nø Yv̀nggùng myuq taqø shvrado gvbà pè Chá Ínam í gvray kaq oqà wa we mìcà nvng tiqdø pàmvrà wà bǿì. Vkvt rvtø̀ nø Myanmar móngdàn vl nøngmaqò vnvm vchvngrì nø dvlit gvzv̀m mvme nvng vhǿm vdu bǿì. Shvrabíng koqkv́m pè Francis taqkèní gø nyítvp dø yv̀ng we dang nvng mòngzø̀rlv́m vrv́m vrálv́m dvpvt tvràrì gø lá mvn nø màbúng màrá we mvdòrì dvhø̀ø vhøm mvngūshì we wá lúnlv́m rvt gø dvkv́m nø shø̀n bǿà. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà.